Kiambote kieno kwa eno onto no nkango wa Kongo de Antotela mono wa mwane no mono wande kieno mono wankunde no madia masamba manga sengenena ngizi didiaka mpasifo ya moke na ye mpangizami ngudizami ye anka kame ye wana mempe bana babokelelo a kento ingonde yai yantatu tuyantikido uno ingonde ngizi vovela kwa yetu akento kadi ingonde iza yake nevo ingonde ya yetu akento ngonde tukembelanga lumbuketo kya nana kya ngonde ya idina vungizi limpasivo ya vovela yetu akento nkento yetu aontono to akento kwetu kansi nswaswani kalanga vo vana bibokelelevo kento enswaswani ke inamuna mpila tuvangilu kwa tata nzambi kukanti nswaswani inamuna mpila tukadilange enkadilu zetu efu yetu ivava na tubakilanga enswaswani idina vo kwangeye kikilobokelelo vo unkento fete kalanga ye nswaswani vana vuende munankati kwa nzoaku vana fulo tekelanga vana fulo sadilanga konso vana wina kanivo kusikolo kuendanga fete kala yentsua swani empila kwa vovele fete kala ya ngango empila kwa vuati le fete kala ya ngango empila ku ya longe la wana ako ifete kala ya ngango ingeta tufete kala ngase kento ya ena tanu yayenda kunankinzi babokeleswa kunankinzi kwa mfumu luzekyo esavo kyo muna ngati kwa nkanda nzambi vo kumi dia kento dia kala ntanu bangangu ntanu mpe ba zoa idina vo yetu kitulensa kala ngase kento ya ina ya mazo wako kansi tukala kento ya ina itanu ya kala ingangu banata mazi mau munankati kwa minda miau vanambela mpe bakala mazi mau mankaka mpasivo bakudi kila munaminda vo minda mimene mazi idina vo yeto mpe tufite kalanga ingangu tufite bokelelo kento ya ngangu tufite bokelelo kento ya luzitu ke mungonde ya ikakako kanti mvua onzono tufite bokelela kento ya luzitu nkento aluzitu nkento mosi wa mpila nkaka kikalanga mpila kento ya onzonoko vana kena uwantu bafite kumbakile kimbangi kuna nimandi yani kena voko kanti beta kumbakile kimbangi vo efineza kikilu mwana nkento ambote efineza kikilu oze kikilu to mavuanda yowantu waongeye vene kento ya ingi vo vana kena vana mfina ngani yani vodi ambuka kadibuidi vo kingandi fine mafuta kuto yokele futo vavana mafuta wele kumba kingandi mafuta vangi diena kenkentwa ngangu kondo ayuna tufite kalanga kento kikilu ya ngangu tufite kalanga kento kikilu vana tuinavo beta tanga mpendo yonkento muna nkati kwa nzoaku oyaka la diaku voku na voko kafeteza yanga vonkento amekena voko kanti vene kento yankaka kakala voka vokena voku toko yaka la una ye luvuvamu una ye kiesi vonkento kesa voka ko yaka la luvuvamu lumene diamdanki kena imbaki siluko diamdanki kenkento angangoko kadi unkento yani utuadisanga yani tuadisi mama maonso no vana kena kadi unkento yani ubakanga vumu osente vumu kyokyo kiutu kidi yani mpo bakanga mwane yantikido kunlela yantikido kunsanta yani ugantikanga yani ukalanga longi antete munazingu kya muntu votu mwene tu adisi mia yingi mia mpila munampila wantu mpila munampila mi fele mie ntu adisi azintie keti ndonga kaka bana tumonanga beta tu adisa kwa yetu akento batuka idinavo yetu akento tufiti kalanga kento kikilu ya luzitu muna mvuati luzetu ke mwa mungonde ya iko ke muna lumbu kya nana kaka ko tuvaikise imbundi
twavuata twakembela lumbu kya onto no kita fofa kovo ketulentsa twakondo masumu masumu yetu aonto no tunama ukwandi kanti tufete vange nswaswani tufete kuditalanga muno ngudi wengita diatila muno veinginina vanangita tekela weinginina yemfinangani zame ntekanga zao vanangita sadila weinginina yempagizame salanga zao iwa unatufite kadila yetu tufite natanga kikilu ntemo vanatuina ngudi angangu ntemo ke natanga twakala wantu tunata ntemo ketukadi wantu tunata nkenda ko kuna kwankaka nkenda kumunankati kwanzo vanogwa kakavo mfuka zita vovelwa nengandi kingandi kabakide mfuka ungeye kukondwangako kengangu kozazina kadi onkento ndunawunina engangu oyakala kena kwa ni hekima kukanzo onkento ndo ana vongangu kena onkento oyakala diadina kwa ndadi luaka kanzo onkento vozowa oyakala unaye mvuilu za yingi onkento ndo ana vozowa eyakala diadina bwake bwava ntoto ke vutuka diamdanki onkento munantu kena elekwa kena mbakisiluko kena endwengako idina vutukalanga yendwenga tukala twakento andwenga tukala kikile kento ya ndwenga kempasi kaka kovo nkento diamdanki kimbundi mvwete kanti munankati kwetu munangindu zetu munantumietu munantu idinavo ikiaki moko nkele kyao kwa yetu akento diamda ngonde ya yantatu ingonde tutukembelanga kanti ketusukisaka kekikento ketu kyangangu mwamungonde yaiko kanti tunatakyo mvuke mvu ate kwa yele mvu ate vana nzambi kekuizila ovo ate nzambi kezola okabako mwela mosi bosi votu mani si salukietu tufite kalanga kento yangangu yoyo